Mi rumannan tur, bon nochi. Bon nochi, un bon bini un bia mas den e cas di Dios. Nos ta bin busca forsa den e kibra di siman, sigui padilanti. Anto djasabra nos ta bin culmine den un gran adoracion. Ke bo ta bisa? Nos prome cantica, nos ta corda cu nos pronto nos lo mira Jesus con? Con nos lo mir'é? Cara cara. Abo ke mira Jesus cara cara? Amen. Nos ta ban canta e cantica, cantica 206. Cara cara cu mi Cristo, cara cara con lo ta. Ora cu den pleno gozo Jesus lo mi contempla. Cara cara, cara cara lo mi mire den gloria y den e luz. Cara cara conocele, lo mi mira mi Jesus. Leu awor mi ta mirele, pa un velo separa. Ma un dia huntu cune su splendor lo mi mira. Cara cara lo mi mire den gloria y den e luz. Cara cara conocele. Lo mi mira mi Jesus, goso tin den su presencia, pena lo nos no tin mas. Mal camindanan lo drecha y pica lo keda atras. Cara cara lo mi mire den gloria y den e luz. Cara cara conocele, lo mi mira mi Jesus. Laga mi tene bo canta. Cara. Cara cara ku mi Cristo. Asina mes cara. Cara cara lo mi mire. Den gloria i den e lus. Cara cara conocele, lo mi mira mi Jesus. Mi rumannan, cara cara nos lo mira nos Jesus. Ta berdad? Awe nochi nos a bini pa nos por Skucha na palabranan di bida ku ta salba ami i abo tambe. Kantika 286. Kanta trobe pa mi awe palabranan di bida. Kanta nan pa mi por skuch'e palabranan di bida. Palabra bunita pa siña di bida, palabranan di bida, ami nan lo salba. Palabranan di bida, ami nan lo salba. Cristo na tur ta duna we palabranan di bida. Pecador scucha abone palabranan di bida. Shelu ta yama bo, no bisa awe. salba. Suave yamada ta bin, palabranan di bida. Den dje misericordia tin, palabranan di bida. Hesus bo Salbador ta yama bo awor, palabranan di bida, ami nan lo salba. Palabranan di bida, ami nan lo salba. Amen. E palabranan di bida ta salba abo i nan ta salba ami tambe. Aki mi lucha diaria ta pa mas ayá mi alkansá. Anto loke nos mira awor pa fe, un dia nos lo alkans'é. Ta bèrdat? Aki mi lucha diaria ta pa mas aya mi alcansa y semper ta mi oracion pa ta mas cerca mi Señor. Señor yuda mi awor ya Pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcance. Deseo nunca mi no tin pa mes caminda mi keda, ma semper mi ta desea Pa sigui subi mas aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi keur alcance. Cant'e pa mi tende. E mundo aki mi ke vense, mas enemigu nunka ke pa mi di fe yama mira e bon luga di mas aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa Loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcans'é. Cant'é. Ma den mi e gosonan aya den e alturanan, ma nunca lo mi sosega te ora cu mi yega aya. Señor yuda mi awor ya, pa mas aya mi alcansa loke mi mira awor pa fe, un dia mi por alcance. Amen. Mi rumannan, ken no ke alcans'é? Bisa mi. Ora bo tende di e gosonan aya den e alturanan, mi ta bisa bo, nunka lo mi sosegá te ora kiko? Te ora ku mi yega aya. Pasobra loke mi mira awor pa fe, un dia lo mi alkans'é. Dios bendishoná bo awenochi. Mi rumannan i amigonan presente, bo nochi. Bon bini den e kas di Dios awe nochi, mei mei di siman, kaminda nos por reforsá nos ánimo pa nos por sigui padilanti. Amen. Nes momento aki nos ruman Angelo lo bai kanta pa nos, duna nos e promé kantika. Despues nos ta bai den orashon. Mi rumannan laga nos tanta para. Awenochi nos ta ban para riba e promesanan di nos Dios. Para riba e promesanan di Dios, alabansa bo ta ricibi di nos, gloria den alturanan lo nos canta. lanta, para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme, riba e promesa di Dios. Para riba su promesa mi'n por kai, ora tempestat i miedu ataká. Dor di e palabra di Dios lo mi triunfá, para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme, riba e promesanan di Dios. Riba Jesucristo su promesanan, mará na dje semper ku laso di amor, vensiendo tur dia ku Spiritu, para riba e promesa di Dios. Para firme, para riba e promesa di Dios Salbador. Para firme, riba e promesa di Dios. Na e momento aki nos ta baha nos kabes pa un palabra di orashon. Eterno Dios, Tata Santu, nos ta sumamente agradesido na Bo, Señor, pa e dia di awe. Danki pa Bo kuido, danki pa Bo protekshon i danki pa lo demas ku Bo a hasi pa nos ku nos no a mira. I awe nochi nos ta sumamente kontentu di ta aki den Bo kas di orashon, kaminda nos por alabá Bo i ekspresá nos gratitut na Bo pa tur lokual ku Bo ta hasiendo pa nos. Bendishoná e tema di awe nochi ku pastor tin enkargo di dje. Laga o Señor ku miéntras tantu nos ta skucha e Spiritu Santu por traha den nos, papia ku nos i nos por mira unda nos ta i nos por hasi preparashon pa semper bai keda konektá na Hesus kua ta e fuente di nos fortalesa. Bendishoná nos segun nos ta skucha i laga ku e mensahe di awe nochi òf e tema ku pastor tin por realmente toka nos kurason i nos por determiná di keda na Hesus pasobra no tin otro alternativa. Ta ku nos awanochi i sigui kuida pa nos, awor i pa semper, nos ta pidi tur esaki den e nòmber presioso di Kristu Hesus. Amen. Amen. Laga nos sinta. Awe nochi nos ta kontentu ku Dios su Spiritu ta meimei di nos, pasina e por guia nos den e palabranan ku Dios tin pa nos atraves di nos pastor di iglesia, Pastor Claudio Talleran. Ku Dios benshin'el segun Dios ta bai us'el i benshina nos tambe segun nos ta partisipá den bankete spiritual. Danki mi amigo. Iglesia stimá di Montaña, felis anochi. Dios bendishoná kada un di bosnan. Rumannan, awenochi ta un anochi sumamente speshal pa boso sirbidó, dor ku Dios a duna mi e privilegio di por a bini te akinan pa kompartí Su Palabra huntu ku mi rumannan di Iglesia Montaña. Rumannan, promé ku nos kuminsá, mi mester supliká iglesia pa ban hasi un orashon paso nèt mitar di shete ora Mi tabata drechando pa bini, mi kasá el a kuminsá tembla, e ta manera un fiebre a tumele. Mi mester a lag'é na kas huntu ku e yu mas grandi, anto e yu muhé. Ta nan ta kuida p'e awor aki, e no por a bini, pero nos no a lag'é. Bon, ègt bon. Mi yu a tuma e desishon di bini huntu ku mi, mas ku e no ta tin gana di bini, pero el a bisa mi, Tata, mi ta bai sostené bo, na mi bai huntu ku bo, pero mi no ke kuminsá papia ku iglesia sin ku nos no bai den orashon, paso mi ta sinti mi un tiki, sí, un tiki straño, mi n ta ègt normal. Bon. Eterno Dios, maske mi no ta hañando e palabranan ku mi mester pa papia ku Bo, mi ke supliká Bo, Señor, pa awenochi no laga mi papia, papia Abo atrabes òf dor di mi. Duna mi pas i trankilidat, i mi ke roga Bo tambe pa Bo por pasa Bo man kuradó, Señor, riba mi kasá. Keda kuné, no lag'é. Esaki mi ta pidi, mi ta roga, dor di e merito di nos Salbador, Cristo Hesus. Amen. Rumannan, laga nos bai den nos Bijbel riba e buki di Lucas, capítulo diesocho. Bon. M'a trese un pregunta ora mi tabata studiando e tema aki, i e pregunta ta bisa asina aki, Kua abo ta? Pero pa nos por kontestá nos mester tende promé e desaroyo di e tema pa nos por skohe. Pero e pregunta mester keda drai den nos mente, Kua abo ta? Lukas kapítulo diesocho. For di e bersíkulo nuebe te ku e bersíkulo dieskuater, tin un parábola ku ta basta konosí pa mayoria di nos. Ta e parábola di e fariseo i e publikano. I esaki ta e parábola ku nos lo bai studia den kòrtiku. Nos no por tuma hopi tempu, pasobra e tin basta detaye den dje. Pero un kos si mi ta bai primintí iglesia awenochi, e detayenan mas importante Mi no ta bai laga nan kaya, mi no ta bai laga nan afó. Ta nan nos ta bai studia, anto e sobrá nos no mester bai den nan, paso ègt nan no ta, ban bisa, balioso. E parábola for di e bersíkulo nuebe ta bisa asin'aki, I tambe. El a konta e parábola akí na sierto hendenan ku tabata konfia den nan mes ku nan tabata hustu i tabata wak otronan ku menospresio. Dos hòmber a bai den tèmpel pa hasi orashon. Esun tabata un fariseo i e otro un publikano. Mi ta lesando for di Beibel Santu. Versíkulo diesun, E fariseo a lanta para i tabata hasi orashon asin'aki den su mes, Dios, mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan, ladron, inhustu, adúltero, ni tampoko manera e publikano aki. Mi ta yuda, sorry, mi ta yuna dos bia pa siman. Mi ta duna e di dies parti di tur mi entrada. Versíkulo diestres, Ma e publikano pará na un distansia no kier a hasi ni su no kier ni a hisa, sorry, ni su wowo na shelu, ma tabata bati riba su pechu. bisando, Dios, tene miserikòrdia di mi, pekadó. Versíkulo 14. Mi ta bisa boso, e hòmbernan, e hòmber aki, kontrario di e otro, a bai su kas hustifiká. Pasobra ken ku halsa su mes, lo wòrdu umiyá, ma esun ku umiyá su mes, lo wòrdu halsá. Palabra di Dios. Sin embargo, Mané a bira un kustumber den mi kulto, anto mi ta purba pa e keda komo un bon kustumber den mi predikashi. Semper mi gusta eksplorá e mesun teksto dor di Beibel koriente, paso tin bia e ta duna mi mas tantu detaye ku esun santu i tin bia tin bia e lenguahe ku es a usa e ta mas aksesibel. Hesus a konta e parábola akí pa hende ku tabata sinti nan sigur di nan mes bondat i tabata menospresiá tur sobrá hende. El a bisa nan, Un di dos hòmber a subi bai tèmpel bai resa. Un tabata fariseo, e otro tabata kobradó di belasting. E fariseo a bai para e so i resa, Dios, mi ta yama bo danki ku mi no ta manera tur e otro hendenan. Mi no ta golos pa kos, malbado, adúltero òf manera kobradó di belasting ei. Mi ta yuna dos bia pa siman i ta duna un désimo di mi entrada. Ma e kobradó di belasting a keda pará na un distansia i no i no a ni hisa kara na shelu. El a bati riba su pechu komo señal di arepentimentu i bisa, Señor, tene miserikòrdia di mi, miserikòrdia ku mi, sòri, un hende pekadó. Mi ta bisa boso, ta e kobradó di belasting ei a baha bai kas na bon ku Dios, pasobra tur hende ku halsa su mes lo keda umiliá, ma esun ku umiliá su mes lo keda halsá. Rumannan, despues di a lesa e mesun teksto òf e mesun pasahe bíbliko, Den e dos vershon di Beibel ku nos tin na Kòrsou, esun santu i esun koriente, mi no sa si tin algun otro, pero e dosnan aki ta e dos ku mi tin. E ta mustra ku tin dos tipo di hende riba mundu aki. Kuantu tipo di hende tin? Maske nos por tende ku tin 10,000 religion rònt mundu, tin mas o ménos un 20,000 kreenshanan diferente fo'i otro, ta mas o ménos, pasobra nan ta un tiki mas tantu. Na final, ta dos tipo di hende so tin. I esei tambe nos por wak den e pasahe bíbliko ku nos a kabi lesa den e konteksto di adorashon. No tin tres ni kuater tipo di adoradónan, sino tin dos. Anto, segun e teksto, un di nan ta haña rekompensa inmediatamente, pero tin otro en por hañ'é inmediatamente, sino despues. Anto, kua di e dos ei ami ta? Esei ta un pregunta na ami. Pero e pregunta pa abo ta lo siguiente, Kua di e dos tipo di adoradó ku nos a kabi wak dor di Lukas kapítulo 18 abo ta? No kore pa duna mi kontesta, want'é. Rumannan, e fariseo, segun e teksto, e ta representá e nivel mas haltu di religiosidat ku tin. Ken ta esei? Fariseo. E publikano. Na su banda e ta representá e nivel mas abou ku tin den sosiedat religioso. Anto tin algun otro detayenan interesante ku mi mester trese dilanti pa nos por desaroyá e tema, ban bisa, mas komprendibel. E aspekto interesante di e parábola ta e momentu di orashon. Ke men e momentu mas importante di nos komo adoradornan ku nos ta, ora nos ta tuma kontakto dirèkt ku Dios. No ta ora ta kanta, no ta ora ta lesa, sino ora e ta tuma kontakto dirèkt ku Dios dor di orashon. Anto, E orashon ku nos a lesa di e fariseo ta bisa, Mi ta gradisí bo. Asina e ta kuminsá, tòg? Ban ban eksplorá pa wak si ta bèrdat loke mi a kabi bisa. E e e fariseo a bisa, segun e bèrsikulo djesun, Mi ta gradisí bo ku mi no ta manera e otro hendenan. Anto e ta kuminsá menshoná sierto karakterístika di e hendenan ku e ta konsiderá ku e no ta mesun kos ku nan. Anto e ta bisa, na promé lugá, ladron. Despues e ta bisa, inhustu. Anto e ta trese un otro un otro elemento, adúltero. Ni tampoko manera e publikano ei. Pero e expertonan nan a a duna nos e e oracion, e oracion real cu tabata den e e fariseo su curason. Paso loke nos a cabi lesa ta e palabranan cu a sali for di su boca. Pero e e e cos cu e ta tin den su curason tabata net net contrali di loke nos ta lesando. Paso mas o menos su orashon tabata, esun ku e ta tin den su kurason paden tabata asina aki, Dios, bo mester ta gradisido di tin un persona manera ami entre esnan ku a bin adorá bo. Realmente esaki tabata e sintimentu ku e tabatin paden. El a menshoná otro pafó, ke men loke a sali for di su boka, loke otro tabatin akseso pa skucha, tabata loke nos a lesa, pero te paden di su kurason tabata esaki a bisa, Dios, bo mester ta, bo mester ta agradesido di tin un persona manera ami. Entre esnan ku a bin adorá bo, mi ta inkomparabel, mi ta superior na e hende komun i koriente. Mas o ménos esei tabata e, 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 mi no ke bisa e palabranan ku el a bisa paden, pasobra mi no por lesa kurason di hende, pero esaki sí tabata e spiritu ku tabata dominá su kurason sí. Mas ku gradisí Dios, ta Dios mester gradisié, paso E a pone Su mes manera un ehèmpel. Ora e shon ei a bisa e hendenan, Nos ta mira, sin ku nos no mester bai hasi hopi teologia, nos a mira ku e promé e di promé elemento ku el a saka afó ta komparashon. Asina e ta tòg? Paso el a bisa, Mi no ta manera e otro hendenan. I e mesun elemento ei, ke men e elemento di komparashon ku el a saka afó, ku el a mustra nos, ku e ku tabata dominé, esei a pone ku nos por a mira ku definitivamente e shon ei e tabatin un norma haltu di hustisia propio. No hustisia den Kristu, no hustisia segun Dios, sino un hustisia propio, di dje mes, un hustisia ku e a gana ku su forsa, ku su sabiduria, ku su perseveransia. Un kos ku por ta ni Dios por dun'é. E parábola aki e ta mustra dos kos interesante, iglesia stimá, ku mi ta bai bisa un bes aki pa nos por tene kuenta ku nan. Unu, nos aktitut pa ku nos mes. I e di dos, nos aktitut pa ku Dios. E dos kos aki ta dos lès hopi, hopi kla ku nos por a saka sin ku nos no bai hasi hopi teologia. Djis lesando nos ta mira komparashon i aktitut di e di e shon. Anto di e den mesun rosea nos ta mira ku e ta magnifiká su mes siendo ku ta pekadó manera abo, manera ami. Anto, kua mester ta e aktitut korekto ku nos mes, ke men di nos mes ku nos mes, i kua mester ta e aktitut korekto pa ku Dios? Ta dos kos ku nos mester studia pa nos mes. Pero tambe tin algun otro lèsnan interesante ku e teksto ta duna nos oportunidat pa por saka nan afó, pa por wak nan, pa por studia nan. Por ehèmpel, esun ku tin un bon relashon ku Dios, e resultado di e relashon ei mester ta dependensia, no independensia. Ke men, na mi ripiti atrobe pa soporta e e e palabra dependensia ku independensia, e e por a brua bosnan un tiki. Ke men, esnan ku tin un berdadero relashon ku Dios, esnan ku ta konosé Dios, esnan ku ta mira Dios dor di fe kara kara, e mester ta 100% dependiente di Dios. E no por bira independiente di dje. E kos ei no ta kuadra. Ta un kos straño. E di dos ta ku bringamentu entre orguyo i humildat su rais ta e konflikto kósmiko mes. Ke men, nos tur, manera e hòmber aki, E fariseo, Mi ta kere nos tur. Por ta, no, no, nos no tine na e mesun nivel ku e fariseo, pero nos tur tin ku bringa tur dia ku nos orguyo. Amen? Of ta pastor Talleyrand so? Ah, danki Dios ta ami so. Bosnan no tin ku lucha, danki Señor. Paso e iglesia aki a madura, a, nan a alkansa e nivel di madures ku Dios ta ta ke. Ta ami so tin ku sigui bringa. Gloria na Dios. Ta ami so sigui hasi orashon pa pastor e ora ei. Paso pastor tin ku sigui bringa dia pa dia kontra orguyo. Mi tin ku kita orguyo fo'i di mi anto remplas'é ku humildat. Religion mester kuminsá for di paden. Si religion ta kuminsá for di pafó, e fórmula no ta bon. E religion berdadero esun ku por transformá bida. No ta mi bida so, e bida di tur esnan ku ta drenta den kontakto ku mi tambe. Ke men esun e religion ku tin poder pa pone mundu, ban bisa, kabes abou. Den bon sentido, no? Rumannan a komprondé ki mi ke men? E religion ku di bèrdat tin poder for di shelu ta esun ku ta kuminsá for di anto e ta mustra despues. Pero esun ku ke kuminsá for di pafó pa despues drenta i kambia paden, no, esei no ta bon. Esei ta un otro lès ku e parábola aki ta duna nos. Finalmente, e spiritualidat, tende bon, por fabor, no tuma mi na malu, spiritualidat sin amor ta mata so ta mata. Ke men, ora nos ta muchu spiritual, pero e spiritualidat ei ku nos ke mustra, ku nos a bisa, ku nos ta pretendé di defendé, si e no tin amor komo su base, komo fundeshi, ta mata so e por mata. E ta bai mata bo relashon ku Dios, pasobra ta spiritualidat sin amor. E ta bai mata bo ruman tambe. I finalmente e ta bai mata tur, absolutamente tur loke ta rondoná bo, pasobra no tin amor. E teksto aki, esun ku nos a kabi lesa, rumannan, mas o ménos, esei ta loke ekspertonan ta bisa, Hesus a presentá e parábola aki riba e aña 31, nèt e mesun aña ku el a wòrdu krusifiká. Ke men, aña 2031 ta bai hasi e teksto aki 2000 aña. E parábola aki, ora aña 2031 bini, e teksto ku nos a kabi lesa e ta bai hasi aña. Laga nos hasi un plan pa nos kumpra un bolo p'e. Aña 2031, posiblemente luna di mart, ku ta e mihó luna ku tin riba kalènder. Anto esnan ku ta hasi aña na mart, mi tin, mi, mi, ami ta kere, esei ta un profesia di pastor, nan mester bai shelu promé. Pasobra nan ta santu. Danki. Rumannan, anto aña 2031 e e parábola aki ta bai hasi 2000 aña for di e momento ku Hesus a pronunsi'é. Pero tin un kos interesante, mi mester a trese e dato kurioso ei dilanti djis pa mi bisa bosnan lo siguiente, mas ku e teksto ei tin, e ta bai hasi kuantu aña? Aki sinku aña ta bai hasi kuantu? Ke men, awor aki e tin 1995 aña di eksistensia. Pero maske e palabranan aki a wòrdu bisá kasi 2000 aña pasá, no tin fariseo den nos tempu. Pero tòg e mesun spiritu ei ta bibu meimei di nos. Kasi 2000 aña pasa, pero tòg e mesun spiritu ku Hesus tabata konfrontá dor di e e e e parábola akí, e mesun spiritu farisaiko ei ta bibu meimei di nos. Anto mi a bin prepará, pasobra mi di, ora mi bi esei, nan no ta bai bisa amèn. Pasobra ta un parti duru, pero mi tin problema. Pasobra mi a bin prepará. Rumannan, loke mi ta bai bisa bosnan ta lo siguiente, rumannan stimá. Dor ku e mesun spiritu ei t'ei meimei di nos, den e tempu moderno akí, tin e mesun spiritu farisaiko. El a bira un tiki moderno, no? Moderno den sentido ku e no ta bisti mané ántes, manera Hesus. Ora Hesus tabata kana riba e mundu akí, bo tabata rekonosé un fariseo fásil dor di su bistuario, dor di su posishon sosial. Bo tabata rekonosé nan fásil fásil. Pero awo, bo tin ku wak bon. Paso nan a kambia di bistuario. Por ta nan no tin e mesun posishon sosial, pero un kos si mi ta bai sigura iglesia, e mesun spiritu a keda bibu bibu. Mesun kos, nada no a kita, nada no a kambia. Por ehèmpel, Pastor, kon pa nos rekonosé un fariseo meimei di nos? Ate Hesus! Despues ku m'a despues ku m'a bisa esaki, mi tin ku sali bai den kareda. E tipo di persona aki, segun e teksto ta mustra, no segun kapricho di Pastor Taliran òf Pastor Taliran su interpretashon òf ta puña Pastor a bin tira. No, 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 no. Ban sinta studia. Nos lo bai saka mas tantu kosnan. Loke m'a trese ta djis un tiki. E fariseonan di awendia nan ta mustra spiritual, pero nan no tin amor, mesun kos ku antes. Si nan tin ku reprende bo, si nan tin ku bisa bo algu, nan ta hasiele gewoon sin amor. Nan no tin kuné si e kos ta kibra bo. Nan no tin kuné si e kos e ta ban bisa saka bo for iglesia. Nan ta para patras di un spiritualidat sin amor. Nan ta papia di Beibel. Nan ta konosé doktrina. Nan por tin asta kargo den iglesia. Ma ora nan a haña chèns pa bisa algu, nan ta purba di ta hopi krítiko, krítiko, sòri, friu i bisa loke nan tin ku bisa sin miserikòrdia. Pasobra nan no tin amor. E spiritu ei no tin kapasidat pa stima. Spiritu farisaiko no tin kapasidat pa stima. Bosnan a tende, e ta un persona ku por duna diesmo, e por sirbi, e ta konosé Beibel. E ta studia spiritu di profesia meskos ku nos. E ta papia di doktrina. E ta sirbi, tin hasta, e por tin hasta kargo. E por ta miembro di hunta. Pero tòg, ki e ta? Sin amor. Fariseo e ta. E ta papia di Dios, ma e no por reflehá su karakter. I mi ta kere ku e problema ta sintá nèt einan. Dios no a yama nos pa nos papia di dje. Dios a yama nos pa nos por refleh'é. Asina e ta, tòg? Pasobra Beibel ta bisa ku Dios a yama nos pa sali for di oskuridat ku nos tur tabata den, pa sali drenta unda? Den su lus. Anto no ta un lus kiku ta? Lus atmirabel! Tur esnan ku mira bo tin ku wak e gloria di Dios dor di bo. Nan por papia di Dios, pero nan no por refleh'é, pasobra nan no tin'é. Nan ta mas preokupá ku apariensia en bes di kambio. Nan no ke kambio, pasobra nan ta den nan comfort zone. Laga nan manera nan ta. Loke nan si ke, nan ke aparentá. Aparentá ta un palabra papiamentu, tòg? Nan gusta aparensia. Nan gusta aparentá santidat. Nan gusta aparensiá kiko mas? Sabiduria. Nan gusta aparentá kiko mas? Stimashon. M'a tende un hende bisa, Kiko mas nan gusta aparentá? Pero no lubidá, maske nos por bisa yen palabra, no lubidá ku nan tur ta apariencia nan ta. Finalmente, e arma mas poderoso ku nan tin, nan sa usa e bèrdat aki, e mes e mesun bèrdat ku Dios a duna nos komo remedi, nan sa us'el e bon komo arma. Dios no a duna nos e palabra aki pa nos bringa kontra otro. Asina e ta, tò, rumannan? Dios a duna nos e palabra aki pa trese sanidat i salbashon na otro. Pero esnan ku ta fariseo, nan ta usa e mesun teksto pa kibra bo. Nan ta usa e mesun teksto pa lansa puña. Lansa puña ta e palabra o tira puña? Tira puña? Tira. Anto lansa kiko e ta? Otro kos? Ta mi papiamentu e ora ei. Ah, ok. Tira. Tira puña. Ok, bon. Danki, Lilian. Nan ta usa e palabra pa tira puña. Esaki no ta bira den nan man mané un awa, un fontein di awa fresku. No, kontrali, e ta bira un kuchú. Ta bira un machete. Nan ta kla pa kòrta, nan ta kla pa kap, nan ta kla pa kibra. Ku e mesun palabra ku Dios a duna pa bida, nan ta us'é pa morto. Rumannan stimá, e intenshon di e tema di awenochi Tabata djis pa nos por kontemplá nos mes, kada un di nos. E intenshon di e tema no ta pa ora nos lanta kuminsá wak ta ken tin e kualidat di fariseo meimei di nos pa mi por identifik'é òf pa mi wak ta ken e ta mustra mas manera. publikano. Paso, bosnan sa dikon mi mester a bisa esaki? Paso ora Hesus a duna e parábola, el a dun'é pa ke pa kada un di e oyentenan ku ta ku ta tin e chèns, e oportunidat pa tende, pa nan mes por wak den kua di e dos banda nan tabata pará. Si ami su komportashon ta manera esun fariseo òf mi ta manera e publikano. Si bo si bo sinti gana awenochi di kuminsá buska ta ken ta parse mas tantu fariseo, wak paden di bo kurason. Wak paden di bo kurason. No purba bo no purba bira wak ken bo tin sintá banda di bo òf patras. Ta paden di bo kurason. I pa bo hasi esei bo tin ku sera bo wowo i papia ku Dios pa E mes por mustra bo ki bo tin, ta ken bo ta. Te e dia di awe, kua di e dos komportashon abo a bin ta mustra? Bo ta orguyoso pasobra bo tin kuarenta, sinkuenta, sesenta aña den iglesia aki? Bo ta orguyoso paso e pikánan ku e otronan a kai aden, ami no a kai aden? Bo ta orguyoso paso bo tin hopi, hopi eksperensia, bo a pasa den tur e departamento ku tin den iglesia. Bo no mester pa nan siña bo nada paso bo tin tur konosementu kaba. Si esei ta bo idea, mi ke bisa bo. Pero bo mester hasi un orashon awor aki pa wak. Laga Dios mustra bo. Mi ta kere bo a mira kaba, pero mi ta bai bis'é, Pidi Dios mustra bo duidelijk bo komportashon te awe. Kon el a mustra? Òf ora bo ta aserká Dios, bo ta dal bo pechu duru, bo ta bati bo pecho duru, bo no ta haña ni palabra pa papia ku Dios. Un kos so bo ta bisa Dios, Señor, ata mi, pekadó mi ta. M'a fayá bo un bia mas. Mi no sa kon pa mi pidi bo pordon. Mi tin palabra, pero tòg, Señor, mi ta bin bo, mi ta bin bo dilanti paso ta bo pordon mi mester. Kua di e dos komportashon abo a bin ta mustra? No bisa mi. Ta p'esei m'a bisa bo, ora m'a hasi e pregunta ku mi na kumi nèt na kuminsamentu, kua abo ta? M'a pidi bo no pura bisa mi, paso e pre e kontesta no ta pa ami, e kontesta ta pa abo mes. Manera Hesus, ora el a konte ora el a konta e parábola aki, Hesus no a pidi kontesta. Mesun kos mi tin ku hasi awenochi. Ma djis benta e parábola bo sa dilanti, abo ku ta skuchando mi, abo su parti ta pa aserká Dios, papia kuné, i si abo por a rekonosé ku te awe bo tabata robes, awe tin pordon pa abo. Awe tin un chèns pa abo. Awe tin un oportunidat nobo i fresku pa abo. Si e spiritu ku a bin ta goberná bo mente, ku a bin ta goberná bo eksperensia kristian, si e spiritu ku a bin ta dirigí bo palabranan i tur bo akshonnan no ta esun ku Dios tabata ke, Mi ta yama Dios danki paso awe ta e dia ku Dios a pone komo dia di arepentimentu pa nos tur. Iglesia di Montaña ta un iglesia ku mi tin sigur Dios ta stima mas tantu ku ami. Paso Dios ta konosé bosnan fe chikitu. Ami apenas mi ta konosiendo bosnan. Ta p'esei mi tin sigur, iglesia stimá, awe bo Dios ta yamando bo. Bo Dios ta papiando riba bo kurason. I si abo ku ta skuchando mi a bin ta mustra, a bin ta sinti, a bin ta brasa, A bin ta, ban bisa un palabra straño, ta taker un spiritu kontrali for di esun ku Dios ke. Iglesia stimá, laga nos lanta para pa pidi Dios pordon i pa E por aktua awenochi den nos kurason, pa E mes kambia kompletamente loke nos ta awe, pa E por kambia kompletamente loke nos ta pensa awe, pa E kambia kompletamente loke nos ke awe dor di un orashon, dor di un súplika, manera e publikano ban bisa Dios ku tiki palabra, nos no mester papia mashá, ku tiki palabra, Señor, Bo ta konosé nos kurason, e deseo pa nos biba manera Abo ke nos tine, pero ta forsa nos no tin. Duna nos e forsa e ora ei. Nos no mester masha palabra, tòg? Mi ta kere ku un palabra asina e ta sufisiente, Dios por tende nos orashon. Ban resa. Eterno Dios, danki pa e fortalesa ku nos tur a haña dor di Bo Palabra. Mi no tin duda ku Bo Spiritu a hasi su trabou. El a toka e kurason di kada miembro, di kada persona ku a bini, amigu, bisiña di e bario aki. Danki Señor, paso no ta nos a hasié, ta bo Spiritu, ta p'esei ta abo meresé tur gloria i honra. Nos ke supliká bo, Señor, ku tiki palabra pa por duna nos e fortalesa ku nos tur mester pa por biba un bida na haltura di e yamada ku abo a hasi na nos. Nos tin gana, nos tin deseo, ta nos soño ku nos ke alkansá pa biba un bida den santidat kompletu, den pensamentu, den palabra i den akshonnan. Pero nos no tin forsa sufisiente. Ta p'esei nos ke supliká Bo, Señor, duna nos e forsa ku nos mester, duna nos e humildat ku nos tin mester di dje, duna nos tambe, Señor, e santidat ku nos tur aki den mester di dje pa nos por bringa e bataya aki kontra tur tipo di tentashon ku diabel sa benta riba nos tur dia. Duna nos e santidat ei. Esaki nos ke pidi bo, nos ke roga bo dor di e merito di nos Salbador, Kristu Hesus. Amen. Pueblo di Montaña, Dios bendiciona bo. Bo por cay sinta numa. Nos ta gradici Dios na primer lugar pa su amor y misericordia que tin cu nos cada uno. Y nos ta yama Pastor Danki que el permiti Dios usele pa papia cla na nos cada uno na ami prome. Y nos ta gradici rumannan tambe pa boso presencia den e cas di Dios awe nochi. Pa nos termina nos ta ban lanta para pa nos canta himno numero uno 84. Mi a tende Dios bisa, Bo forsa ta chikí, yu débil, vigilá i buska bo forsa den mi. Himno un 84. Mi a tende Dios bisa, Bo forsa ta chikí, yu débil, vigilá, buska bo forsa den mi. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Señor mi haña cu ta bo forsa so por kita tur pica y cambia curason. grasia pidi, lo mi laba mi bistí den e sanger di Hesus. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Y ora mi ta para dilanti di Jesus, mi tesoronan lo ta na pia di su cruz. Cristo a paga tur, tur mi ta debe. Pica lagu mancha scur, limpi el a labe. Tata Santu, un bia mas nos ta invoká bo nòmber santu i todopoderoso riba nos. Nos ta konfia kompletu riba e sakrifisio ku nos Salbador a hasi na nos fabor riba e krus di Kalbario. Laga e sanger di Hesus, e Rei, por limpia nos awenochi. Nos ke sali djakinan limpi, kompletamente limpi, Señor. I e úniko garantia ku nos tin, òf ku nos lo bai haña di bo limpiesa ta e pas den nos kurason. Ta p'esei mi ta supliká bo promé ku nos sali dje lugá aki, Laga bo pas por wòrdu deramá riba nos tur. Si tin pikánan aki den, Señor, den kada kurason, Señor, duna nan poder pa nan por laga lòs. Duna nan libertat e ora ei, Señor, for di e pikánan ku nan, si tin algun piká aki den. Si tin algun difikultat òf enfermedat tambe ku ta stroba pa un kurason por bai kontra bo manera mester ta, kibra e kadena ei e ora ei, e kadena di malesa, e kadena, Señor, ku ta stroba, por fabor, no laga e hende ei sali djakinan sin ku e por disfrutá di e libertat ku tin den bo. Nos ta sali, pero nos ta konfiá ku bo spiritu lo trese e pas ku nos a pidi, e lo trese tambe e liberashon ku nos mester, i e mesun spiritu lo hiba nos te nos yega na nos kas bon. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn.